oraz Kacper Rola, syn prezesa OSP Sulęczyno. W całej uroczystości odsłonięcia uczestniczyć będzie również prezes OSP Sulęczyno, druk Robert Roda. Bardzo proszę o dokonanie aktu odsłonięcia tablicy pamiątkowej. Z Ukrainy. Witam wójta gminy Parchowo Andrzeja Dołębskiego. Witam wójta gminy Studzienice Bogdana Ryś. Witam przewodniczącego Rady Gminy Sulęczyno Kazimierza Glinieckiego. Dodam Grucha.